uzu yó no, decóittar uzu yó no, PDF or uzu yó no, ítara no marer, ítara kiyóre no marer, faille aró military re bol der. Kiyólla ítara yián buzí farer de ítalla. Buzí farer motolob óilde ítara hoódde ki Bormar sorkarottí tarike ekka gorí lamba mikká gorí ere aste aste maribo, lamba mikká gorí ere bazai eribo, mari, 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 mari táibo, maincótti duk faibo de hínottí gaa ókkol foñsibo. Gaa ókkol foñsibo, híno dukko zala uçe goille de hínte ezzon, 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 ezzon neli, neli aiyére forottí bañi zaibo goi. Akérottí dui ezzon táa de hín honikka daibo, selendar ói zaibo héndilla. Gorom gorom no goré, gorom gorom maincótti bonduk táke. Te étella iín uitará hoói faijjé, hoói fare. Étella beci cempeni, cempeni, mempeni. Ere bútore bútore boóut part kuri foñsícco part edinna VOA torfótti VOA r editor cók dhoóñr zibá asé, íbaye nize baze boyan goijjé. Ítara sai konsir uzu yó no, press or uzu yó no. Mane SSPP, SSA hoódde part híba MNDA loiyóre baijjé, MNDA ttí mariyóre kiccú zaga ba zaga hári loi félaiye, mariyóre kiccú manúic ó mari félaiye, ek partir ek parti manúic ókkol dóri loi giyói, endilla. Tóile MNDA hoódde híba Mog bagi loi milaiya, Mog bagi loi e Arkanor mazé maredde eçe MNDA, e TNLA, ítara miliyóre. Er bútore dui fat ULA, AA, íba. ULA hoódde íba no náki areggúa, Sumiya Raza Lingerir part asé de íba no, areggúa part asé. Íba loiyóre. Tóile aziya duni parte maramari di. SSPP, SSAA, e dunuwaye MNDA re maijjé de 40 zonor dóre gaili óiye. Tuñí só. SA ရဲ့ တပ်စခန်းတစ်ခုကို ကိုးကန့်တပ်ဖွဲ့ MNDAA က မတ်လ 26 ရက်နေ့က ဒရုန်းအသုံးပြုပြီး နှစ်ကြိမ်တိုင် စတင်တိုက်ခိုက်ခဲ့ပြီးတဲ့နောက် တိုက်ပွဲတွေ စတင်ဖြစ်ပွားခဲ့တာလို့ SSPP giya ekkán gáñthi uggwáre drone mariyóre 26 tarikká báñgi diye hoódde. သက်သွားတဲ့အတွက် သိန်းနီက ဒေသခံအများစုက MNDAA olaye ထွက်ပြေးတိမ်းရှောင်တာမျိုး မပြုလုပ်သေးဘဲ အခြေအနေစောင့်ကြည့်နေကြတယ်လို့ ဆိုကြပါတယ်။ သိန်းနီဒေသခံတဦးပြောတာက ဒေသခံတွေကတော့ မပြေးကြဘူး၊ မရှောင်ကြသေးဘူးပေါ့။ Drone mari báñgi diye hoódde, AA, MNDAA. အခုက ဒီတစ်မြို့လုံးနားမှာလည်း ကိုးကန့် E dase dunuwaye mili SSPP r gáñthi ekkanore. ကြားတာတော့ ရှိတာပေါ့နော်။ ဒီနေ့ကတော့ မကြားရဘူး။ မနေ့ကအထိ အသံတွေကြားရတယ်။ နှစ်ဖက်စစ်သားတွေ ဖမ်းခံရတာတွေတော့ ရှိတယ်။ စိုးရိမ်စရာတော့ ဒီထက်ပိုဆိုးလာရင်တော့ ပြေးရမှာပေါ့နော်။ ရှမ်းမြောက်မှာ ဟိုင်ဂင်သဘောတူညီချက်အရ ညီနောင်မဟာမိတ်သုံးဖွဲ့နဲ့ စစ်ကောင်စီတို့အကြား 1027 စစ်ဆင်ရေးကို ယာယီအပစ်ရပ်ထားတဲ့အချိန်မှာ ဝတပ်ဖွဲ့ဦးဆောင်တဲ့ ပြည်ထောင်စုနိုင်ငံရေးဆွေးနွေးညှိနှိုင်းရေးကော်မတီ FPNCC ထဲမှာပါဝင်တဲ့ အဖွဲ့ဝင်တွေအကြား ခုလိုစစ်ရေးအခြေအနေဖြစ်လာတဲ့အပေါ် နယ်မြေစိုးမိုးဖို့ အပြန်အလှန်ကြိုးစားကြတာ ဖြစ်နိုင်တယ်လို့ နိုင်ငံရေးလေ့လာစောင့်ကြည့်သူတွေက ဆိုကြပါတယ်။ ပြည်ထောင်စုနိုင်ငံရေးဆွေးနွေးညှိနှိုင်းရေးကော်မတီ FPNCC မှာ UWSA ဝ၊ ကချင်လွတ်လပ်ရေးတပ်မတော် KIO KIA၊ ရှမ်းပြည်တပ်မတော် SSPP SSA၊ မိုင်းလားတပ်ဖွဲ့ NDAA၊ ရခိုင်တပ်တော် AA၊ တအာင်းတပ်ဖွဲ့ TNLA နဲ့ ကိုးကန့်တပ်ဖွဲ့ MNDAA တို့ ပါဝင်စုဖွဲ့ထားပါတယ်။ ခုလိုအချင်းချင်းကြား စစ်ရေးအခြေအနေတင်းမာလာတဲ့အပေါ် နိုင်ငံရေးလေ့လာစောင့်ကြည့်သူတဦးပြောတာက အဲဒီဒေသတွေကတော့ ကိုးကန့်အဖွဲ့တွေက လွှမ်းမိုးတဲ့ဒေသတွေပေါ့။ တလျှောက်လုံး။ အခုကတော့ စစ်ကောင်စီအဖွဲ့တွေလည်း အားနည်းယုတ်လျော့သွားတဲ့အနေအထားအောက်မှာ ဒါဝက် Yá tuáñra cisínore yiánolla diya giyé de. Ek part or dake ar part thaile. Ek part or dake ar part thaile hoijja fozat maramari ó yián soya. Bana añárar koumottí ódde no, hé koumottí ó ódde dekó né. Koum, oinno koum, fottí koumor mazé asé cisí. Yá tin sair part, tin sair part dhol óiye, lekin añárar koumottí sair fañs part asé de hín sair fañs dhoilla. Mane, to ekzonore ekzonore dei no fare, ek ekzone, ek ek parte ek ek zagar mazé, bidecor mazé neta ókkol dóri roiye, íte ze en hoó en gorédde, ítattú hoó forer. Íte ze en hoó en gorédde, noóile uite, decót asé de híte kessú no gorér. Íte no fare, íte yá uggúa Rohingya dóriyoré mari, ó faáñçot aiccíli bóle thiañ gunári de. Ólla añáttu baró goddar kiyé nái, aññí kiyóre no dhorai, kemor mazé así de en hoó hoó mesej dedde yá. Yá noóile tattú uggúa bonduk asé. Yá noóile uggúa duwá manúic maijjé de, guru dáwa dhoóñr óiye, sáre 12 santittú 13 santi óiye. Ettóra nicci sínor mazé maramari cúru gorédde, thoóñca gorédde. Ótfa ene. Tá Allah taala bekkúnore basai rakók, cis inottu, buraittú, ruza yián, Tuáñra